Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Биһиги саҥа сезону саҥа бэйэбит студиябытыгар арыйабыт. Бу сезоҥҥа биһиги араас ыалдьыттары кытары көрсүөхпүт, биллэн турар араас рецептары билиэхпит, ас астырга эмиэ үөрэниэхпит. Ас астырга биһигитини үөрэтэр буолуохтара мантан инньэ анал үөрэхтээх профессионаллар. Ол курдук, дьэ, бүгүн мин студияҕа ыҥыран турабын Дьокуускайдааҕы технологическай техникум преподавателин, мастер года бүтүн Россиятааҕы күрэх финалиһын Зоя Ивановна Готовцеваны. Зоя, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бастатан туран биһиги бүгүн туга астыыбытый уонна дьэ көрөөччүлэрбитин туохха үөрэтэбитий? То бу биһиги минньигэстик аһыырга күҥҥэ бэриллэр битэмииммиттин, минеральное вещество ылынарбытыр, организммыт сөптөөх үлэлиирин туһугар биһиги минньигэстик эрэ буолбакка, онно сөптөөхтүк аһыахтаахпыт дьаһаныыбыт. Оннук курдук ото бүгүн ухаа быһарыахпыт чыыртан, онно салаат оҥоруохпут, битэмииннээх. Билигин как раз оҕуруот аһа быһан турар, барыта мэлэм турар. Дьон аймах барыларыгар оҕуруот баара буолуо сибиэһэй, холин хаамый наадалаах дьаһаныыбыт. Отонна туох сахалыы алаадьы баһарыахпыт. Ну, Өлүөхмэттэн диэчилэр, Өлүөхмэли алаадьы баһарыахпыт. Зоя биһиэхэ Өлүөхмэттэн сылдьар, ол да быһыытынан дьэ Өлүөхмэли алаадьыны бүгүн амсайбыт. Дьэ, оттон киириэххэ турбутугар дии. Аныгыныахха. Аан бастаан? Аан бастаан биһи буолла диэбитигэр салаат индигирка ин оҥоробут дии. Онтон хаалар умуоҕа хаалар, бу тириитэ хаалар, туохтары төбөтө хаалыан сөп. Маны барытын биһи бульоҥҥа ыытабыт. Сөптөөхтүк туттаммыт тымныы ууга быһара ууруохтаахпыт сөп. Оччокутан кэбиһэр буоллахпыт. Аха, тымныыга биһи туох умуоҕуттан, тириититтэн амтана үчүгэйдик тахсар. Онно тобу питательнай элеменнара, экстрактивные вещества диэн баар буолар. Ол бульонугар үчүгэйдик тахсар буолар. Оны итии уолгаан кэстэххинэ сразу бу хаана, белок да барыта түргэн майдык свернись гынан хаалар. Хэп оннук ылматын туһугар биһи тымнууга угабыт. Балык түргэнник быһар. Балык буллаҕына биир полтора час курдук хэп быһыахтаах ол билиһаамый элбэҕи уһуна диэххэ хэп. Балык өр быстаҕына нырык-мынык сухой им буолан хаалын сөп хэп. Онон бу чиир буллаана лососевый, жирный эттээх олен түргэн байдык быһар. Ол төһө билим эмэрэ? Час курдук бульонун быһарыахпыт. Ол быспытын кэннэр харазы биһиги туохпутун астыахпыт, салааппытын астыахпыт, онно Өлөхмөн аадьыбытын быһарыахпыт. Биһиги бу балык минигэр буоларын курдук хортоска угабыт. Аха, моркуоп кутуохпут, луктуохпут, онно хамы били амтанын аһарылларын туһугар кыратык сигарет арыйаҕым. Ээ, сөп. Чэ, онон көтүппэккэ көрөн олоруом. Чэ. Билигин оттон бульоммут быһа турбут, быһа турдун, ол бириэмэтигэр салааппытын оҥоруохпутун иннигэр кыратык оҕуруот аһын бу моркуоп уонна лук сылтан ылыахпыт арыыга. Тоҕо сылталларый диэн да, бу амтаны таһаарар. Онно оттон морковка жирорастворимый витамин бар. Группа А бу киһи кожата ыраас сияющий да кыргыттарга наһаа наадалаах иммунитетын күстээх болорун туһугар моркову жирорастворимый витаминнааҕын иһин арыыга сылтанныахтаах. Олох күскэ буһарыллабыт эбэтэр бэрт Кыра уокка аҕыйах мүнүүтэ. 4-5 мүнүүтэ маннык сылтан ылаҕын. Чона тугу моркову кырбастыгын да. Теркалыгын да эбэтэр кыра гына кырбыыбыт? Кыра гына кырбыахха. Аха, онтон туохха салаакка биһиги теркалыахпыт. Оччо маны соломканнан кырбаатым. Аха, не соломканнан кырбыыбыт. Бу оҕуруот аһаттан мииҥҥэ барар буоллаҕына барыта тэҥҥэ кырбаныахтаах. Бу буоллаҕына тэҥҥэ дылы стандарт буолар. Бу уһун синньигэстик быһабытчы, оччоҕо барыта уһун синньигэстик быһыллыахтаах. Хартоска эмиэ оннук же. Оттон бу кинилэр размердара эмиэ туох буолла дии? Стандарттаах аха. Аха, наадалаах буолар. Аһары улахан гыннахпына хойуппаа буолар, биирим аһары чарас буолан билэн турар. Оннук курдук аха. Оччо барыта биир буолуохта. Оту биэн миэн хэпта. Хэп аха, ини сөпкө быстын. Ити кэнниттэн ити туораннан маннык хайаан биэрэр дии, уһатан биэрэр. Онтон бу маны барытын биһиги Бу аҥаар гынным дии. Аха. Туохха сковородкаҕа сотейникка ылан сылытан ылабыт. Уоппут наһаа күүстээх буолбатах. Уоппут буоллаана 120, 100 градус, ол кыратык эрэ ылыйыахтаах диэн. Оттон арыытыттан тутулуктаах туох хайдах арыыга ыһаарылааннарым? Оттон арыы барыта арыы болар, растительный арыы баар болар, да бу оливковай арыы баар болар, дьиҥинэн то киһи доруобуйатар арааһынайдык көрүллэр буллабыт да. А так бу витамиҥҥа хайыр булаххына та барыта биир биир жирга усвоениеҕа организмҥа биир арыы хэптээх буолар сөп. Манача тэҥҥэ кутан дии. Аха, тэҥҥэ кутан кээбит. Кыратык арылыыбыт. Онно маны сылытабыт. Дьэ бу кэмҥэ моркуоптаах лууппут сылыйа турдун, амтана тахха турдун, битэмиинэ арыыга сылыйа турбутун кэннэр хайыахпыт салааппытын оҥоруохпут. Онно буллаҕына туох наада эмиэ моркуоппутун дальше ылан быһабыт. Эмиэ маннык гынабын да? Аха. Эмиэ соломканнан эбэтэр терканнан уһун синньигэстик теркалыаххын сөп. Бу буллаҕына витаминный диэн салаат сибиэһэй хаппыстаттан, сибиэһэй хаппыста наһаа доруобуйаҕар сөптөөх, онон наһаа наадалаах. Бу киһи отуугар, куртаҕыгар, сөпкө үлэлииригэр манна клетчатка баар, онно витаминнэр бааллар сөп. Арааһынай наһаа элбэҕэ диэн витамин С баар. Билигин иммунитет, диэ киһи иммунитета түһэр кэмэ. Онно бу тымныы халлаан уларыйары хамы наадалаах. Онно бу, например, бу хапыста эрэ буолбакка яблоко туттуохпут. Яблоко эмиэ наһаа элбэх витаминнээх буолар, минераллаах буолар. Ол хаамы элбэҕиттэн железо, киһи организмыгар наһаа наадалаах, анемияттан профилактически хайыр целях көмөлөһөр. Онно то петрушка кутуохпут. Петрушка буоллаҕына сибиэһэйдин мен наһаа туһалаах. Например, бу лимон бар дии. Лимон, апельсин, мандарин бэйэ витамин С тииһаны битте. Дьиҥинэн петрушкаҕа онно уон төгүл элбэх. Э, лимоннааҕар. Лимоннааҕар. Э, бу кулабыр туох диэн этэллэр дьэ оҕуруот аһа барыта бэйбэйтин кытары барсар буолбатах, оҕурсу уонна помидор барсыбат, бииргэ угуллубат диэн баар дии. А то туохха били холодильникка угабытчы эбэтэр кладовка били хранение угабытты ол өр кэмҥэ бэйэ бэйэтигэр кыратык мэһэйдэһиэн сөп ну били биир оҕуруот оҕуруот аһа олин биир тэҥҥэ сытыахтарын сөп только били буккуллан кырбастанан эрэ буолбакка диэн курдук потому что каждый оҕуруот аһа бу яблоко да буоллун да фрукталар барыта мир пленка ну хаҕа баар дьэ ол защитная буолар биир ол курдук Оттон алата биһиги оҕурсу уонна помидор салааттарбыт хөп буллай. Хөп, аха. Так, маны кыратык буккуйарбытын умнубаппыт. Туустаабаппыт игин дии? Туустаабаппыт. Бу арыыга ылыйдаҕына витамин А морковтан арыыга көһөр, онно организмҥар бу киһи доруобуйатыгар хаалара ордук. Жирорастворимый, водорастворимый диэн оскуолаҕа үөрэтээччилэр диэн оҕолорго. Бу манна бу жирорастворимый витаминнэр баар буолаллар. Оччотугар булана оҕуруот аһа барыта бэйбэйэтин кытары барсар. Онтон оннук диэххэ сөп. Оннуттан витаминэ үчүгэйдик били киһи организмыгар хааларын туһугар төһөптөөхтүк көмөлөһөрүгэр туһугар да бу көмө буллаҕа дии киһи организмыгар бу витамин уонна минеральный веществолар аска бааллар хайдахтан бэйэтэ баар була албата организмҥа сөп хайаан даҕаны аһык да киириэхтээх диэн. Ол иһин тэһэпкэ эрэ аһаатахпытына витамиммит биһиэхэ организмытыгар хаалар. Онно иҥэр аһа хаалар, иҥэр, онно туһалыыр диэххэ наада. Ото бу холобура билигин оҥорор бу хаппыста буоллаҕына бэсикэй буоллаҕа дии холобура киһи иһигэр киирэн кини төһө өр буһарый уонна күн ханнык кэмигэр иһиэххэ нааданы бу Хаппыстаны. Аха. Хаппыста хосполааччы дьиэ холобур киэһэ хойутуйна ыйдахха. Аха, хаппыста бу туох били хлеб били со злаками диэн бар булааччы дии. Ити барыта дьигинэн клетчатка буллаҕа дии. Клетчатка өр быһар. Өр быһар, но куртахха ныр көмөлөөх болар. Тэһэми били ровно болар эбиэккэ. Эбиэт кэмигэр тоҕо диэтэххинэ киһи эбиэт кэннэ дальше баран хамнанар да дьиэтин үлэтин оҥорор, үлэтигэр барар. Ол времяҕа үчүгдүк хамнанна ардаххына энергиян били хамныыр буллаан дии. Наһаа онно затрачивайся гынаҥҥын усвоение үчүгдүк барар. Онно биһиэнник диибит бу витамин, минеральный веществолар, белки, жиры, углеводы барыта усвоениеҕа барыахтаах. Организмҥа хаалыахтаах диэн. Аха. Так, ну бу салааппытын кырбаатыбыт. Бу кэнниттэн туох моркуоппутун кутуохпут. Оны хаамы бүтэһигэр яблокабыны кырбыахпыт сэр. Ата яблоканы билэргит курдук киһи кырбаатаҕына харааран иин барыджы. Ити витамина онно антиоксидант диэн туохтаах вещество бар. Ол наһаа туһалаах киһи организмыгар. Яблокаҕа. Яблокаҕа. Зеленайга даҕаны, кыһылга даҕаны бар. Ону те халаакка бу хапыстаны кытта иин наһаа үчүгдүк бассар онно. Аха, бу буоллаҕына бу бүтэһик кырбыы диэн это ол хараарбатын туһугар диэн бу яблокаҕа железо дааны кисляйси гынар. Халгыны кытта холбонон халгыҥҥа витамин С таһыннык гынар асигнааммыттааны эмиэ барыта маннык аспаттанан барар. Охон ити хараарар диэххэ. Та яблоканы маннык сууйан бараҥҥыт сразу кырбаан бараҕыт. Хаҕылаабаппыт. Аха, хаҕылаабаккыт. Хаҕыгар хаамай дьигинэн элбэх витамины барыта онно баар диэххэ наада. Ыраастыыгыт уонна эмиэ бу моркуоп курдук барытын уһун синньигэстик кырбыыгыт соломканнан. Так, бу иһин ыраастаатыбыт. Так, ол кэннэ бу хараарбатын диэн тугу туттаҕыт? То быһахха эбэтэр туохха уган ылыахха сөп. Аҕыйаҕы да бу лимонный сок диэн баар булар дьи. Эбэтэр уксус туттар буоллаххына кыратык ууга хуруйаныахха наада. Аха, оччоҕуна бу яблоко хараарбат. Онно бу бэйэтигэр витаминин хаалларар диэххэ наада. Витамин С халгыны кытта холбонно да хараас распадтанан барар. Аха, олен оннук оннук буолбатын туһугар кыратык бу лимонный согунан быһаххытын быһаххытын сеп. Эбэтэр ууга суурайаҥҥыт яблоканы уган ылыахха наада. Ол туһугар маннык гынабыт. Онно амтаныгар да үчүгэй буолар. Маннык кырбыыбыт. Бу бириэмэҕэ петрушкабытын кырбыыбыт да халаакка. Сөп. Тэ эпиппит курдук. Көннөрү кыра гынабын дии. Аха. Витаминнээх баайы да ыс витамин хаамый наадалаах иммунитетка олох били кыра оҕоҕо оскуола оҕотугар игин подростактарга наһаа наадалаах буолар витамин ыс. Укроба эмиэ. Укробу мииҥҥэ ытыахпыт да. Күндү көрөөччүлэрбит харыс да халбарыйбакка бу хас биирдии сүбэни эһиэхэ астыргытыгар олус наадалаах буолуо этэ диэммин этэбин. Онутун биллэн турар харыс да халбарыйбакка биһигини кытары бииргэ тэҥҥэ буолуҥ. Билигин бэрт кылгас тохтобулга баран кэлиэҕиҥ. Тобаһалаакка амтаныгар, туһагыгар уонна минньигэс буоларын курдук туус уонна кыратык саахар таммалатыахха сөп. Уонна тобу лимонный сокпутун куттубут. Уонна арыы. Арыы буллаана мас арыыта буолан сөп. Эбэтэр оливковый арыы, оливковый арыы били атын хоҕус амтаннаах дьэ. Аны химириэххин баҕараан буллаа били доруобуйар наадалаах дип буллаххына мас арыытын кытта кыратык биэһэн-биэһэн быраһын маннык букуйуоххун сөп. Дьон амтана даҕаны үчүгэй буолар. Ону өссө этэллэр дии салаатка нераферированнай арыыны өссө кутар ордук диэн этэллэр. Оннук хэпкэ этэллэр. Маннык кыратык арылыыбыт, саахардаатыбыт, туус кутабыт. Так, онтон тугун петрушкатын кутабыт. Так, сеп. Тэҥҥэ онтон дарылаан бараммыт маннык перчатка кэтэн бараҥҥыт илиинэн мэһийэҕит сөп. Ол ата арыыта тахсар, онно тобу эмиэ арыыбыт оҕуруот аһа витаминэ үчүгэйдик тарҕаныахтаах диэн һэ. Маны буллаҕына үчүгэйдик маннык мэһийэбит, кыратык баттыыбыт. Маннык кыратык уута тахсарын курдук. Уута тахсарын курдук. Так, маннык. Уонна үчүгэй Билиҥҥи ровно сезон дииллэрди. Оҕуруот аһын ровно сезонна хаамай битэмииннээх кэмэ. Бу саха сирэ сайына кылгас буолан оҕуруот аһа наһаа амтаннаах буолар. Амтаннаах уонна битэмииннээх дииллэр. Атын били регионнартан тэҥнээн көтөх. Бу маннык куппуппутун кэннэ үчүгэйдик бу өҥө көрү уларыйда дии арыыта саһарда. Ол аата бу витамин А-быт тахсан биэрдэ арыытыгар. Онтон бу кэннэр ото бу железо баар буоллун, амтана баар буоллун диэн яблоко кутан биэрэбит. Кыһыл яблокота кыратык сладкай, били минньигэс амтаннаах дии. Туох кутуоххутун сөп. Зеленое яблоко. Күөх, күөх яблоко дии. Маны куттубут, уонна буккуйан биһэбит. Так. Ну буккуйаҕыт, наһалааппыт бу эбиэккэ да септээх буолла, мэлэм буолла. Маны уже билин чөрбайдык амсайын да көрөххө хэп диэн курдук хэп. Ото биһи барытын боһон бүппүтүн кэнниттэн эфир бүттүмүгэр амсайар идэлээхпит онно кыртык уура түһүөххэ дии. Эҥге түстүн. Эҥге түстүн. Отон да бу яблоко оннугар туох эмиэ витаминнээх буоллун диэн оксидан булла дии антиоксидан буоларын курдук оттон отон иин кутуохха сөп быһалаакка хами боростуой дии оннук били постоянно дьиэҕэ баар астар ди ону киһи хаһан баар оннук витаминнээх халаат сиэн сөп диэн сөп Бу мииммитигэр буллаҕына пена таххар бу. Тини буллаҕына хамыйахтаахпыт, ити барыта туох тас көрүҥэр даҕаны мэһэйдиэн сөп диэххэ. Оннаттан туох манна арыы эттэн тахсар куһаҕан арыылар иин бааллар сөп. Аха, онтукабытын хамыйан ылабыт. Ыраастаан биэрэр. Ыраастаан биэрдэ. Аха. Лоскундан да гыныахха биһи манна маны бэйэбит сиидэлээх булааччыбыт кыра, онон ыламмыт ырастаан кээбит. Эт киэнин, балык, куурусса киэнин барытын барытын ырастык. Бу бала туга суога тахсар, хаана тахсар. Онно да бу мантыгата элбэх хоргуннаах булар ди бу. Бу хоргуна эмиэ кэлсэр буллаа ди. Ити буллаана бу хоргуна арыыта манна инраас кислоттар бааллар хэп. Ини ыраастаатахпытына биһи куртахпытыгар дааны туһалаах буолар арый сымнаҕас курдук диэхэ. Уонна чэпчэки чэпчэки буолар. Ону маны хаһан даҕаны үлэ хороххо айдаани хамыйбаттар дии куоттаран кэһэллэр Бу момены табыахха наада, уонна хамыйыахха наада. Туһал здоровьяҕа да туһалаах диэххэ. Бу мынна бульоммутугар туохпут быһа турдаҕына хортуоскабытын онно эбии эппитин уган биэриэхпит сөп. Маны Хортуосканы көннөрү кутуунан дии. Аха, бу бульоммут сөпкө хөп буолан эрэр хөп. Бу төбөтүн иин балык киэнин туохха мииҥҥэ туттар буоллаххытына обязательно били жабратын иһин барытын ылаҕат онно хаамай кирэ, хаҕа, песок табаар буолар. Ол бу мындыгы жабратын тыптыйынан ылан кырыйан бараҥҥыт биирдэ миллиоҥҥа кутаҕат сөп. Ол кэннэн бу бульоммут хөп буолбутун кэннэр биһи барытын маны хамыйан ылабыт эбэтэр сиидэлэнэн ылыахтаахпыт. Хөп. Так, ону буллаҕына тобулин биһи идэлиэхпит уонна хорохтуун хамыйан ылыахпыт сэ маннык бэйэтэ турдаҕына. Онтон ити уже үчүгэй этэ бар дии. Уҥуоҕа суох этэ, ону ыламмыт мииммитигэр кутуохпут, ону хортуосканы кытта тэҥҥэ быһыахтаах. Оччону биһиги бу тириитигэр баар үчүгэйин битэмиинин амтанын Бартын оргутан ыллыбыт. Оргутан ыллыбыт мииммитин бу били хаамай основатын, амтанын бэлэмнээтибит һэ. Дьэ бу хороххалан бараҕан кэһэллэр инди. Ол хаамай саамай сыыһа диэхпин баҕарабын. Олох мииммитин основатын, бульонун именно бу плавниктарынан, хаҕынан да уҥуоҕунан барытын быһарар буолуохха наада. Өссө били производство туох диэн бар ди безотходное производство диэн курдук да бартын туһаҕа таһаар бартын туһаҕа таһаар билигин уже хоптуоппуйун кутуохпутун сөп онно бу хитэрин мынтыкабытын кутуохпут да умуоҕуох этин үчүгэйин көп этин онто эмиэ умуоҕун бартын ыраастаан бараҥҥыт кырбыыбыт эмиэ уһун синньигэс гына барыта уһун синньигэс буолар диэбиппит мимитер аны барытын кутан кэбиһэр Куттум. Аха, не кутам. Хаттоска бульону барытын биир осветляйдыр. Бу маннык мутнай буоллаҕына, билинай мутнай этэһэ. Онтон бу оҕуруотан куттаххына сырдатар. Бээтигэр баран болалар. Бээтигэр иҥэрэр, олин сырдатар. Так, бээтин куттубут. Ити кэннэ оҕуруот аһын эмиэ билин кутуохпут. Аҕыйах мүнүүтэннэн, 5 мүнүүтэннэн игин. Аха, оргуйа түстүн. Бу курдук бульоммут бустун. Биһиги миммит буһар арааһа чугаһаата быһылаах дии, хортуоска арыйдаҕына түргэн соҕустук быһааччы. Билигин буоллаҕына бу били секрет тиэппитти. Онно бу ухааҕа наһаа үчүгдүк били амтанын арыллан биэрэргэ бу соевый соус баар дии простой. Ону маннык били арыыбытыгар кыратык кутан биэрэбит. Морковтаах лукка биир икки лоскуну диэххэ амтаны көрөҥҥүн. Бу соевый соус буолла бэйэтэ тустаах баа буолар, олен тустуургутугар эрэниэххитин наада, олен То мииҥҥэ биир тууһаан биэрэҕит эбии. Амсайан көрөн ким хайдах. Тэ мимит бу чугаһатан эрэр. Манна аҥаара хортуоската быстаҕына луккутун, моркуопкутун ылан кутан биэрэҕит. Дьэ уонна бу кэнниттэн Бу кэнниттэн хортуоската били этэҥҥэ барыта быста. Бу амтана барыта тарҕаныаҕа. Онтон бу быһыан иннинэ 10 мүнүүтэ баарынан, 5 мүнүүтэ баарынан бу перец горошком быраҕыаххын сөп, лавровый лист быраҕыаххын сөп. Онно тибили баарын кырбаабыт петрушкаҕыттан атаҕа хаалбыта диэти. Корень ини лаҥҥын бу ыраастаан бараҥын эмиэ миҥҥэ быраҕан кэбиһэн. Амтанын эбии тупсаран биэрэр диэххэ. Тупсаран биэрэн. Сөп, оччотугар билигин өссө оргуйа Кыратык оргуйа түһэр, онтон биһи оннук гыныахпыт. Бу баарын кулубура мин этин аһардыбытым курдук биһиэхэ биэриибитигэр мантан иннэ шефтэр ол эбэтэр профессионаллар кэлэннэр дьэ астыырга ас минньигэс буоларыгар туох секрет кистэлэҥ баарын барытын кэлэн кэпсиир, ипсиир, көрдөрөр уонна үөрэтэр буолуохтара. Дьэ ол курдук биһиги кыра-кыралаан секреттэргэ киирэн иһэбит. Онон Зоям бастаан кэлээт даҕаны олох наһаа үчүгэйдик остуол барытын толорон кэбиспитэ. Туттар малын-салын, быһахтарын, тугу барытын илдьэ сылдьаҕын. Астыыргар итинэн эрэ астыыгын да? Хас биирдии киһи мин ханыахпыттан тутта үөрэммит. Тутта үөрэммит, оттон аһат били наадалаах инструменнарын тутта сылдьар диэхпин наада. Оттон бу общепитка үлэлиир киһи да бу эмир творческой баай үлэ диэхпин баҕарабын. Эмир били аһыт хайдары минньигэстик, кыраһыбайдык астыаххын баҕараан дии. Ол эн ол туһугар тупсарарыгын туһугар эн бэйэн инструменнаах булаҕын. Аха, олох бу маннык уктаһа дьон. Аха, бу манна бу поварской были форма буллаа дьэ. Спецформа барыта ыппыраас, мушмаан, булуохтаах, маны баттаҕын барыта хамыллаһа дьыахтаах. Бэйэн даан олох маннык ынырык үчүгэй туттун артаха биирдэ профессионал курдук көстөҕүн диэхпин баҕарабын. Но студеннарбар эмиэ үөрэтэ сатыыбын. Онон бу маннык туттар эмиэ маннык туохтар бааллар дьэ. Удобнай буоларын курдук да ручкаҕын барын маннык уктаан туттар малгын диэххэ. Онто ити били бэрчээккини биһиги холобура олох туох бар аһа бартын тутар буоллахпытына бэрчээккилээх сылдьан туттабыт дьэ. Онтон дьиэҕэ биллэн турар бэрчээккитэ хуохтастыыбыт ол гынан баран тугу эрэ тууһуур, эт, балык иинэрэ буллаҕына кэтэбит. Онтон эһиги Биһи буллаана то профессионаллар бу рестораҥҥа да, кафеҕа да буллун да, производствоҕа да буллун перчатка аналлаах ханнара кэтэҕин диэн киһи бир перчатка күнү баһа кэтэ сылдьыбат буллаҕа дии ити бир пакет халапаан полиэтилен киһи илиитэ итиргэтэр игин буллаҕа дии ону бу били буспут аһы мэлим аһы бу гастрономическай били продукталар бааллар астар халбаһы сыр батта били быһарар наадата суох кырбаатын тутуннун биэтим мэлэмниигин эрэ дии ол оннор ол эрэ туһугар иһи перчатка кэтиэхтээххит перчатка бээтинэн диэ туохханыллаах диэн буспут аһы мэлэм аһы эрэ туттарга диэн Аха, а так бу быһар итиигэ били быһарабыт диэн бир. Онно иһин бир бактерияларын, микрофлорам бар төлөр буллаҕа. Аха, ол иһин бир оттон үлэлииргэр удобнай да буоллун да, ол иһин перчатка ол бириэмэҕэ кэтиллибэт. Сиэкэй продуктаны туттар буоллаххына. Тиэстэҕэ эмиэ көҥүл перчатка тоҕо кэтэ үлэлиигин тиэстэни. Кини төһө да маннык бэйэҥ илиигинэн тутан буһарбытыҥ, оттон итиигэ кырдьык туох баар бактерията өлөн тахсар булаа Оннук булар. Отонно туох дииллэри рецептка киһи били рецептка били кинигэттэн ылан көрөҕүн да хантан ылан көрөҕүн онно кыратык дуһаан ураан. Оннук э. Сэрэ Онно тут харах кулаһынна ди. Харах кулаһына эмиэ баар. Харах кулаһыннан көрөбүн. Оҕолорго били студеннарбар эмне диэн үөрэтэбин. Бу алтынньы иккис күнүгэр СПО система профобразование күнэ буолар. Бүтүн Россия үрдүнэн колледжтар, техникумнар бары тахсаннар бырааһынньыктыыллар. День СПО иккис алтынньы күнэ буолар. Аха, үчүгэй улахан тэрээһиннэр буоллар, ол курдук орто анал үөрэҕи биэрэр бары тэрилтэлэргэ. Онно то бу сылга орто үөрэх 15 сыла буолар. Тэрилтэ 15 сыла. Наһаа үчүгэй эҕэрдэлиибин. Дьэ уонна ол хас биирдии бырааһынньыкка биһи сахалар сыт таһаарар идэлээхпит. Ол курдук бүгүн биһиги ураты хоҕус алаадьын, улата Өлүөхмэли алаадьыны кини атын хоҕус болот мин билэбин. Дьэ билин онно бааран көрөм. Аха. Өлүөхмэли алаадьы диэн кыратыга ураты. Маннык биһи, например, бүгүн сливки ыллыбыт сэр. Аха, ол туһары ол суорат да барар, эти үүт аһыйбыта да барар, барыта барар. То маннык туох үүт аһын ылабыт, кыратык арылыыбыт, хайаабатын, ыстыбатын диэбит курдук. Оннотон биир туус киирэр, маны тууһун барытын көрөҥҥүт. Хараххытынан көрөҥҥүт кутаҕыт, тандыр бахпааны киирэ алла. Так, маннык. Онна кыратык сода кутуохха наада, эбэтэр разрыхлитель. Олох кыраны хэп. Бүгүн биһиэхэ профессионал Зоя Ивановна Готовцева бэлэмнээбит дьэ аһын бары көрөн иһиттигит көрдөххө бэрт боростуой эбит эрээри иһигэр киирдэххэ дьэ олус элбэх быраабылалардаах. Билигин тохтубут кэнниттэн дьэ барытын амсайан көрүөхпүт. Сода куттубут кыратык олох били быһарыгар кыратык көтөҕүллэр онно мындык чуба оһуор тахсар оһуорун ол туһугар диэн саахар амтана онно тупсарын курдук онно саахар били бурдук аһыгар били чубай көрүннээх болар де мындык били коричневый курдук золотистай да буолар ол туһугар саһаччы баһан саһаччы баһан турар оһолен бэйи мындык кыратык саахардаан берер амтаныгар да тупсарыгар онно ол көрүҥүгэр диэххэ онтон барытын купуппутун кэннэр бурдугун барытын куттубут бурдугун куттубут холоон кутаҕыт аха это 200 грамм үүккэ 200 грамм бурдук тэҥҥэ барар хэп уонна отон арыытын арыытын эмиэ билин кутан кээһиэхпит барытын син биир биир туохха буккуллар оһолу маннык кутаҕыт үс луоска Бу арыыта баҕас били биһи арыыта хуохха буһарабыт дии Аха. ол сыстыбатын диэн. Сыстыбатын диэн арыыта манна киирэр. Онно өлүөхмэлэр маннык быһаран бараннар хайыллар да сиэрги туомҥа миэхэ тутталлар. Мин оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпына маннык сыалаах арыы алаадьыны вообще билбэт этим бэйэм. Аха. Маннык эрэ алаадьы бар диэн ааччымын. Онтон Ары манна кэлбитиҥ олох хороччу арыгы баараллар. Аха. Сыалаах айым баайыца. Онтон билин науру төбүлүүбүн диэбит курдук хэп иккиэннэрин. Бу маннык кыратык хойуу соҕус буолар. Онтон били бурдукка крахмал да баар буолар, белок да баар буоллар, били клейковиналаах буолар, бурдук бэйэтин ол свойствота хэп. Ону баннык сайыннаран биэрээрибит бурдукпут үчү тиэстэ үчү байдахсан бурдук кипяток кутан биэрээт. Ити чаны бэтэхэ дэрэ ити ити уутугар буһан биэрэр. Аха, эбии буһан биэрэр, Онно то били тиэстэтэ туох буолар. Сымнаҕас, салгыннаах, аха, онно туохтаах быһарыгар, быһан тахсарыгар эмиэ маннык маннык кыраһыабай олох золотистай диэххэ дэ. Тоболон тахсар маннык. Чубайды бартын буккуйам иһэбит. Рекламата наһаа барда же буһан таҕыстаҕына биһи көрүөхпүт. Аха, маннык та бу туохпут ол кэмигэр сковородкабыт сылыйда быһаахчы. Аха, кыратык хойуу болар, хэ? Туох диэххэ. Били биир бу ас киирэртэн били блины иин курдук дии. Аха, но кыратык тиэстэтэ хойуу болар. Панкейка мемараны тыллар дьоннор. Аха, а так панкейка пышный хымыкка баһар буллаҕа дии. Мантыка боллаан. Тэмиэ манна хымыттыахха хэп. Хэп, сымыттаачым диэбэр. Так, тумну туттар тэрийбит. Маны бастаан бастакы алаадьыны хаһан баар биһи туохха ыытабыт дьэ. Оһоххо имбирээчилэр урут бастаан или кыра оҕо диэбит курдук дии. Бастакы алаадьы. Оо, кыдьык наһаа оһуорданан таҕыста дии. Аха, ти содабыт көмөлөһөр. Тонна хымыттаатахха өссө үллэн биэрин сөп. Аха, ти курдук буолар. Билин маатабай курдук мынык буолар сөп. Бу тиэстэтэ билин оччоҕуна эргитиэххэ сөп буолар диэн. Быспыта биллэр. Быспыта биллэр. Аха. Кыртыка тэһиэххэ. Бу бириэмэҕиттэн бу Өлүөхмэлии алаадьы бэйэтинэн эрэ барбакка били элбэҕи баастаатахха хассыныыр хаалан хаалааччы инди диэбэххэ ус били хаалан хааллаҕына хассыныгар биһи маннык сиир арыыны кытта саахардаан маннык иккистээн быһаран биэрэбит тупсаран биэрэр ныргыстык буолар һэ билин буробулаан көрүөхпүт дьэ барда бу курдук манна үһү батарабыт да ча Чэрэ чаҕына бэйэбин отон экзамен туттар кутуканыахха. Бу бириэмэҕэ мииммитин туһаан биэриэххэ буһара 5 мүнүүтэ буолбут. 5 мүнүүтэннэн барыта быһыахтаах. Ол тухарыттан тустаан биэриэхпит. Переспитин быраҕыахпыт. Перес мииҥҥэ хаама үчүгэй диэн маннык түгүрүктүү. Иккини үһү ылан марааҕа таптаныгар туһарыгар ити туохпутун барабыт. Хаалбыт петрушка атахтарын маннык ыраан биэрэҕин. Туспутун уже эмиэ амсайан кутан биэрэҕит. Миммит буста? Арааран кэбиһэбит. Арааран кэбиһиэххэ. Онно миин бустаҕына эмиэ тура түһүөхтээх. Итиитигэр. Итиитигэр туран аһа били тууһа бу перец бырахпыппы барыта тарҕанар. Чону минньигэс буолар. Өссө тупсаргар бириэмэ биэрэ түһэн. Дьэ, онтон Зоя эн бастаан буоһун биир ким төнөр үтүктэн дуу эбэтэр кычык бэйэҥ олох баҕаран туран кэлбит үөрэҕиҥ да асчыт буолар. Асчыт буоларга баҕанаада дьаһаныбын. Мин били оскуола үөрэнэ сылдьаммын хайыыр эбиппин. Билигин санаатахпына ас астыырбар ону маны барытын кутар этим. Туох баар оту барытын крапиваларын кутааччы мин диэбиккин. Били подорожниктар им баллар диэ от ма били эмтээх от диэбиттэрин оҕа иһиэххэ сөп диэн өйдүүр эбиппин сөп. Оны хамыйан бараммын аспар кутар этим. Дэ кимнээҕэр иһиэччилэр дьонум. Оны кэкен кэнники кэмҥэ ылан да көрдөххө рестораннарбыт тэрбээтилэр дии. Хас хардыы айы баар буолла. Бэйэтэ хайдыы биир көрүҥэ буолуо дии саныыбын. Ото киһи баарын тухары иһин биир аһыыр да. Иһин биир били дьиэҕэр аһыыгын, эбиэк бириэмэтигэр үлэҕэр аһыыгын, оттон ханна барыаххын бары төрөөбүт күнү бараарынан, юбилейды бараарынан, иһин биир рестораҥҥа бараҕын дии. Оннук Оны бэйэтэ айар үлэ курдук була. Иһин биир хаҥаттан хаҥа бүлүдөни оҥорон таһаараарыгыт. Олох төһөлөөх үлэни ааһаргыт буолуой диэн сэрэйэбин эрэ. Хаҥаттан хаҥа эрэ буолбакка уруккуну эмиэ үөрэтэҕин дии. Бу хахалыы астарбыт бэйэтэ эмиэ туспа историялаах, культуралаах, бу били алаадьыны маннык быһарбаттар, маннык маннык тилеккэ бербэххин да, ону барытын биир үөрэтэҕин. Үөртэҥҥин тута хэпкэ туттуннахпына биирдэ бу культурам хайдар диэн хайыр буллаҕым дии лээҕэр сыл туруорнаҕын тол оннук курдук бүттэ алаадьыбыт. Онтон дьэ биир иитим этэ эр киһи аһа минньигэс дуу дьахтар киһи аһа минньигэс дуу Тон ити мен анабар тон мөккөрдөөх оҕус. Мөккөрдөөх оҕус аха. Биһи тон чөчө эйгэтэ өттүттэ күн айастыр буллахпытчы диэбитигэр бу дьиэ кэргэммитин аһатыабыт. То дьээдьэлэр күн айастаабаттар диэн дыбын уонан хаддара олох Нэдиэлэҕэ биир астаарылар дэлбикаһаллар буоллахтара дии. Оннук курдук. Дьэр биһиэхэ барда бэлэм буолла. Дьэ билигин бу кырыһабай иһиттэрбитигэр кутабыт. Салаата буоллаҕына бу анал бу маннык кутабын диэтим. Аха, маны маннык өрөһөлүү кутуохха наада. Бэйэтэ быраабылалаах эбит. Тэһэп буолар, аха. Биир киһиэхэ салаата 100 грамм диэн буолар. Хэп 100 грамм хэп буолар. Атын ас аһы кытары тэҥ Хараххалаһынан көтөнтөн куттахпына икки бултутум 100 грамм буолар эбит. Ол ата рестораннарга игин бардахха итинник ааҕан биэрэллэр буолаа дии. Аха, барыта ыйааһыннанан ааһар. Ыйааһынынан барыахтаах диэн, чоҕунан то киһи били быраабылатынан туһанан биир эбиэккэ, биир киһээҥҥи аһылыкка, например, били биир биир тугунан торуойунан аһаабаккын булаа дии, биир тугура баар буолар. Халаат эбии баар буолуон сөп, бутерброд да баар буолуон сөп. Тэ ону хайата да хайатын да баһыйа уохтаах. Оччоҕо да биирдэ киһи били сэпкэ аһын ылар буллаа дии. Күннээҕи аһын. Күннээҕи ас биир киһи туспа болар. Били оҕо оҕо эбитэр улахан киһи дуу диэххэ да. А так оҕо киһинэ аһа элбэх буолар улахан киһи киһиннээҕэр. Тоҕо диэтэххинэ оҕолор улааталлар дии. Оҕо улаатарыгар наһаа түргэнник обмен барар организмыгар. Оҕо иһин оҕо элбэх аһыахтаах. Улахан киһиттэн баҕаһыр. Мииммит көрөргүт курдук барыта быһыыта да бу оҕуруот аспыт барыта этэ даҕаны уһун синньигэстик быстыбыт дии. Те барыта маннык бассыахтаах диэн бэйэбэтигэр. Онно тобо укроп кутан биэриэхпит. Киэргэтэн? Киэргэтэн. Онно эбиэм там биэрэп. Маннык курдук. Налаҥыттук. Кыркабай бай буолла мен эмиэ. Эп дьэрэ онуттан биһиги оператордарбыт чэ бу эфирбит бүппүтүн кэнниттэн амсайыахтара. Ол иннигэр оттон бастаан аһыырга салааттан хаалыбытчы. Бастаан оттон не дииллэр. Бу буоллаана салаат арый чэпчэки буолар. Оннотон киһи туга аппетита көтөҕүллэр. Киһи аппетита көтөҕүллүннэҕинэ аһа үчүгэйдик иҥэр. Оһолин били оҕолор телевизор көрөн олорон, телефон көрө олорон ураһыы охтаахтар, өйдөөбөккө да хаалаллар. Чону били куртахтара эмиэ өйдөөбөт диэн курдук. Барыта биир эйгэ буллаачы. Оһолин киһи бастаан аппетита көтөҕүллүөхтээх. Битэмииннээх халааппыт наһаа минньигэс. Иҥэмтиэлээх. Яблоката маннык туох биэрэрди? Минньигэс амтаны биэрэр. Минньигэс амтаны биэрэр уонна бу петрушка саамай элбэх ыс витаминнээх дэтим. Аха, петрушка бу саамай элбэх ыс витаминнээх, лимоннааҕар, апельсиннааҕар. То бу шиповник отон бар ди дьөлүһүөн. Ол эмиэ наһаа витаминнээх буолар. Ыс чай оҥостон иһиэххэ тэһэ, варенье иһиэххэ наһаа туһалаах. Үчүгэй. Онон биһиги миммит итии били туох чэчилэрдьи туох чэчилэр этэй миигин иҥсэҕинээҕэр итии эбит дииллэрдьи аха ону бэрт кырдык хойу түстүн онтон мин бу Зоя Ивановнаҕа махтаныам этэ бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар биһиги Зояны кытары манан эрэ кэпсэтэн бүппэппит аныгы биэриигэ эмиэ олус интэриэһинэй дьикти уонна битэмииннээх туһалаах аһылыгы астыахпыт. Һэп, онуттан биһиги көрөөччүлэрбитигэр бу түгэнинэн туһанан тугу тиэрдиэҥ этэй, эйигин тус студеннарыҥ иин көрөн олороллор. Оттон бу этэрби курдук алтынньы иккис күнүгэр орто үөрэх идэтин үөрэҕиттэн 15 сыл буолар буллаҕа күүстээх тэрээһиннэр буола тураллар. Ныргы үчүгэй маннык биллэр, маннык киһи киһиэхэ туһалаах мероприятиялар буола тураллар. Оннотон мүлчү туппакка сылдьыахха наада диэн Оттон бу орто үөрэх наһаан туһалаах, онно билигин оҕолорго наһаа интэриэһинэй буолбут эбит сөп. Тохсус кылаас кэнниттэн бары бараннар үөрэниэхтэрин баҕараллар. Ону сөпкө профессияҕын таларын туһугар оттон маннык тэрээһиннэргэ сылдьыҥ, онно ыҥырабын. Эрдэттэн билэр-көрөр ордук баҕабыллаа дии. Оҕолорго эрэ буолбакка, интэриэһиргиир төрөппүттэргэ эмиэ бу ыытыллар тэрээһиннэр хайаан даҕаны интэриэһинэй буолуохтара диэн эрэнэбин уонна ыҥырабын. Уонна оттон хас биэриибит түмүгүн аайы этэрбит курдук минньигэстик аһаан.